Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Apa kabar saudara-saudari? Sehat semua? Amin. Selamat datang di channel YouTube Andi Khalifah Minang Onesiawi. Terima kasih atas dukungan saudara-saudari. Dukungan saudara-saudari lah yang membuat saya selalu semangat untuk membuat postingan baru. Ya, sesuai judul konten ini, langsung to the point saja. Benarkah di Minang itu, iyo lai ado je di Minang tu lai niniak mamak nan gadang basa batuah, baurek limbago matan, babatang sandi andiko, badahan cupak jo gantang, barantiang barih jo balabeh, badaun rimbun jo adat, babuah kato bana, aia janiah sayaknyo landai? Karano kalau ambo tantang bana ka masing-masing KAN, berikut anggota KAN masing-masing di seluruh ranah Minang Anak Rantau jo Pasisia maupun LKAM masing-masing kabupaten, LKAM provinsi maupun kecamatan yang lah terbentuk, indak ado nan mampu doh. Nah, jadi ambo usulkan caro manih sajo lai. Tolong didukung program kaderisasi alih generasi supayo sadar amanah, sadar ucapan. Yo, karano batang kayu gadang di tangah koto yang barusan itu tu, mulai dari urek sampai ka pucuak itu harus diuraian sasadonyo. Yang maucapan harus mangarati. Yo. Makonyo, alun ado manjadi sifat, alun ado manjadi wujud perbuatan dek masing-masing niniak mamak, lai doh pangulu, datuak, pandito, malin, mantri, dubalang. Yo, baitu pun para mubalig, buya, ustad, katik, labai, sidi. Yo, karano masing-masing tu alun pernah malewati bimbingan hantaran duo kalimo sahadat doh lai. Rukun iman partamo tu landasannyo, rukun Islam partamo itu lah landasannyo. Samo tahu jo lah awak landasan ko, kalau indak iyo-iyo sabana landasan, nan dilatakan, kama ka dilatakan? Ado nan ndak ado balandasan bagai, ado nan ndak jaleh landasan deknyo bagai. Di ma ka dilatakan? Apo-apo yang diucapkan tu, apo-apo yang diniatkan, apo-apo yang ka diperbuat, di ma ka dilatakan, landasan ndak ado. Ha? Makonyo ndak bakajalehan doh, para mubalig bagai. Ha? Alun ado manjadi amal, manjadi perbuatan. Perbuatan namo lain adolah ibadah. Umumnyo kini ko, kalau bagian niniak mamak itu sabateh ucapan. Alun ado manjadi wujud perbuatan dan alun manjadi sifat masing-masing. Sifat ko tabayang dari ucapan, dari panampilan, dari kalakuan, dari tabiat, dari budi. Mubalig model itu pulo. Ha? Realitanyo kini ndak bisa dipungkiri doh. Yo. Nah, salain itu awak harus bersinergi lo dengan tata pemerintahan. Dan tata pemerintahan harus memaklumi pulo porsi niniak mamak, porsi para mubalig. Sia harusnyo tahu lo, nyo kenal lo, nyo sia nan niniak mamak ko. Ha? Dan untuk dunsanak sadari di LKAM, di KAN, di, yo, macam-macam. Itu dunsanak tu kasadonyo organisasi tu. Kalau ambo jawek, sanak, di ma tagak adat, harus sanak jawek tagak adat tu di organisasi. Ha? Indak buliah manjawab adat tagak di limbago doh. Lah paham? Nah, kalau dunsanak manjawek adat tagak di limbago, limbago harus tagak. Apo itu limbago? Samantaro ado dunsanak awak yang berjuang di bidang limbago tu kini. Ha? Yo. Ado berjuang alah secara struktural, secara perizinan. SKT atau alah namonyo tu, lah ka Kesbangpol bagai. Alah sampai lo rapek di Pemprov minta izin supayo dibawa turun ka bawah, berekosistem. Sistem lah salasai. Struktur, sistem, personal, alah ado kalau secara fisik. Nah, insya Allah dunsanak awak yang berjuang secara fisik itu, ado lo karajo samo jo ambo di bidang manjalehkan apo itu adat, apo itu limbago. Ha, kalau sasudah jaleh, apo itu adat, apo itu limbago, nan adat ko diisi lai jo a diisi, sia nan ka maisi, baa caro maisi. Ha, sasudah kana isi, sasudah panuah tu, mako manga lai. Model itu juo limbago, kalau dituang, sia nan ka manuang, jo a dituang. Ha? Sia urang-urangnyo nan ka dituang. Lah panuah beko dituang, lah malimpah-limpah, baa caronyo lai? supayo manjadi talakuan ucapan adat dijago jo limbago dirikan agamo tu, dan bersinergi dengan tata pemerintahan. Kalau paham sanak tu, percumanyo kalau ka ambo ago-ago bana lah. Ndak ado nan ka barani tu doh tampil di publik, baik pun Mak Katik, Inyiak Yus Parpatiah. Ya, Gusrizal Gazahar bagai, Donald J. Jelita Patullah tu, Yulfian Arzial, Muhammad Jamil. Sia lai nan ka sanak sabuikan? Nan sanak sangko lah mendedikasikan diri tu. Inyo ndak bi kajalehan gai tu ucapan inyo surang-surang tu doh. Ha? Ambo tantang masiang-masiang tu sacaro limo kurikulum. Kurikulum ABSSBK, kurikulum adat nan ampek, kurikulum adat nan ampek, kurikulum adat sabatang panjang, kurikulum adat salingka nagari, kurikulum adat salingka ranah Minang, adat rantau jo pasisia. Itu secara hukum. Masiang-masiang kurikulum tadi itu dimulai dari sejarah. Ha, dimulai, sasudah itu bicara hukum. Sudah bicara hukum, bicara maknawi. Atau maknawi dulu, baru bicara hukum. Masiang-masiang dari limo kurikulum tu, ambo tantang jo caro model itu, ndak caro bacakak doh. Jadi mudah-mudahan dunsanak nan memang lai taraso dek dunsanak kini ko, tolonglah dimudahkan. Nan punyo dana, tolong arahkan dana ka bidang iko ko. Supayo bis sejahtera masiang-masiang pangulu mubalig tu. Ha? Masiang-masiang tu manarimo pitih dari keuntungan usaha yang dikelola. Ndak manjua-jua ayat doh, ndak dari penampilan-penampilan doh, ndak jo asa-asa bibia malambai dapek pitih doh, manggadai manjua. Ha? Jo caro halal lah iduik ko. Tarutamo masiang-masiang tu harus mamulai rukun iman jo rukun Islam tu dari bimbiangan tan duo di kalimo syahadat. Ndak sumbarang-sumbarang ajo doh. Ha? Indak masiang-masiang rukun nan ka dikarajoan doh. Buliah masiang-masiang rukun tu dikarajoan, tapi dalam proses baraja. Sumbayang rajin, rajin jo sumbayang. Sudakah rajin, sidakah jo rajin. Inyo nan perbuatan ko sanak, itu rukun iman tu caro percaya namo tu, ado anam caro, caro percaya ko. Ha? Kanai bimbiang, kanai hantar masiang-masiang dari satu persatu sampai anam caro. Ha, kalau lah jaleh anam caro ko, alah ado roda oto, lah ado oto, lah ado bensin, ah, jalanan oto ko lai. Taraso manfaat dek urang banyak. Ha? Rukun Islam, rukun selamat, rukun yakin model tu pulo. Indak rukun-rukun ciek-ciek ni karajoan tu bangga lo. Gabungan alah masak dari sanak, lah dibimbiang, lah diantar masiang-masiang rukun Islam tu, ah. Ha? Untuk manjadi, jadi di dalam satu perbuatan tu ado limo nilai rukun Islam tu dalam perbuatan. Dalam rukun iman untuk picayo tu model itu lo. Dalam sakali picayo tu ado anam unsur, anam unsur caro picayo. Ha? Samantaro rukun iman jo rukun Islam, rukun picayo jo rukun yakin tu harus digabuang lah tu mah. Indak tarikat ciek-ciek ka tarikat je doh, syariat tingga. Tarikat jo ciek bakarajo ndak salasai, so, ndak ado ajaran agamo Islam nan ciek tarikat jo doh sanak. Model itu pun dunsanak-dunsanak nan man abada, nan as-sholatu imaduddin. Nyo ado ampek caro mah, as-sholatu imaduddin, as-sholatu bitaqwallah, as-sholatu li zikrillah, as-sholatu man abada. Ndak model itu jo doh sanak, syariat ko ado ampek caro ko mah, syariat thariqahnyo, syariat hakikatnyo, syariat, thariqah model itu lo, thariqah syariat, thariqah, model itu taruih kasadonyo. Jadi harus duduak ko sanak. Ha? Kalau ado rencana-rencana lain, iko diutamokan dulu. Iko modal mangarajokan sagalo sesuatu tu. Ha? Sah ndak sah adatnyo tu sanak nan tahu. Tapi kalau ndak ado pernah baraja, ndak ado pernah manekuni, dari ma lo ka sahnyo? Lah jaleh dari sanak tu. Utamokan, tolong bupati, wali kota, pak gubernur, wali nagari, ketuakan, utamokan kaderisasi dan penyadaran ko. Kalau sacaro fisik, kalau cukuik salamo ko mah. Sacaro batin lai, kapalo lai diisi, dado lai diisi. Buliah tapek sasaran, buliah dalam keadaan siap, santun, integritas, amanah, profesional. Ha. Supayo abih tadatuak masiang-masiang, abih tadewan, abih tabuya. Jan pola pikir alim ulama nan ka diiyuan kini sasek sanak rajo tu mah. Nan ka diiyuan kini ko alim Islamiah. Tu baru masuak. Nah, iko niniak mamak masih terjebak jo ibarat jo baru. Ibarat batang kayu kecek awak, batang kayu kecek inyo. Lah jaleh diibaratkan. Ah, namo baliak model itu lo petunjuk nan diceramah-ceramahi. Lah jaleh panunjuak, panunjuak ko harusnyo mubalik ko, namo jo panunjuak. Misalnyo garih ko, ah, nan ditunjuak dek garih. Indak garih ko nan diceramah-ceramahi doh, nan dikutubahi-kutubahi, tu dapek pitih. Alah, tu mah sanak beko barang sanak ka ambo lai. Ha? Kalau sabagai rekomendasi dek sanak, tolong masuki channel YouTube ambo, Bukti Turun ka Lapangan, di channel YouTube Andi Rajo Minang. Ado tu mah, tu langsuang ka turun ka lapangan, ndak diam, ndak mari-ari ambo di YouTube ko doh. Tu sacaro langsuang. Ha? Ah, kalau nan agak kareh dari ko, kasih kalau iko kurang kareh bahaso ambo ko. Kalau nan agak kareh, masuki channel Khalifah, Andi Khalifah HBSSPK. Ah, tu yo sangajo agak kareh tu mah. Ambo ko ndak sombong doh sanak. Memang kalau terkesan sombong, memang iyo, tapi kan niat baik nan ado di ambo ko, pangatahuan pamahaman ambo ka ambo bagi. Jadi tolong dimudahan saketek. Kalau ndak sampai nah di ambo ndak masalah doh. Nan jaleh ambo nan apo nan sampai ka ambo, kalau ditanyo bisuak, "Ah, guno ilmu, lai ilmu nafian, lah ambo cubo sampai ndak ado nan nio," itu jawek ambo. Ah, jadi nan sanak ba? Hah? Inyo dari ilmu nafian tu beko baru ado rizqan thayyiban. Lah jaleh dari sanak. Alah sairiang tu ilmu nafian jo rizqan thayyiban, baru amalan mutakabalan. Ndak murah-murah ajo doh sanak, diri awak ko banyak unsur ko mah. Anam tabiat binatang, saka, sori, kotil, mutawakisi, kaslan, hasana. Ah, tambah lah itu baru bahaso Arab tu, ah, lah jaleh dari sanak bahaso Indonesia tu, terkenal tu. Alimo nafsu mulia, mulai tu lo, mutmainnah, radiah, kameliah, radiah, mardiah, amarah, lawamah, sawiyah bagai. Ha? Tambah lo lain 15 nafsu, tatulah nafsu setan. Banyak sanak. Dan sibuk ka torikoh-torikoh jo, kutubah babae galak-galak. Dapek pitih. Ah, utamoan ka jamaah tu, utamoan bimbiangan ka inyo, antaran ka inyo, duo kalimo syarat. Ah, kalau ndak pandai lo, masing-masing mubalik, masing-masing nenek mamak, ah, baraja dulu jo ambo. Manuntuik dulu jo ambo. Buliah bakajalehan sagalo sasuatu tu, buliah tapek sasaran. Ha, apo-apo rencana sanak tu, kalau sanak maningga, tibo-tibo ado estafetnyo, ado nan malanjuikan. Karano lai ado pakai kaderisasi. Ha, nan sanak nan manjabat kini ko, lai lo pakai panyadaran supayo bajalan amanah tu dak dipangku doh. Sanak nan mamangku lumpuah, nan sanak pangku lumpuah lo. Ha? Ah, kalau kurang, memang iyo kurang jaleh kalau bahaso tulisan, bahaso video memang. Ah, silahkan hubungi WA ambo, 08217904577. Ambo asa Kanagarian Kacang, Kabupaten Solok, tapian Danau Singkarak. Yo, seluruh urang Kacang tu insya Allah tahu jo ambo mah. Walaupun alun sado nan kenal. Ah, ambo tingga di Bandar Lampung Kota. Ha, model tu ah. Ha, jadi ko channel terbaru ambo ko, Andi Khalifah Minang Onesiawi ko. Kalau channel sabalumnyo sabagai arsip publik, ateh namo Andi Khalifah HBSS, Andi Khalifah HBSSPK. Ha, dan yang terdahulu baru-baru ambo baraja YouTube, ha, namonyo Andi Rajo Minang. Lah, apo pun rencana dunsanak, tolong utamokan kaderisasi dan penyadaran ko ah. Sabalum manga-manga, nyo tibo-tibo maningga sanak beko, duo kalimo sadat lah bakajalehan. Ah, tapi lah maraso-maraso jo. Lah maraso siak, lah maraso alim, lah maraso bapahalo lo. Ha? Alah mangaku Islam lo, alah mangaku lah salamat lo, ndak namuah model tu doh sanak. Mangaku Islam jo manut ajaran agama Islam babeda nyo. Kalau lah mangaku Islam tu lah mangaku salamat tu mah. Ha? Cukuiklah mangaku anut ajaran agama Islam, ah, sudah tu memang kalau memang yo dianut, karajoan, lakuan, ah, kepercayaan. Ha, kalau urang lah yakin beko, karajoan lai, kalau urang yakin tu model tu. Kalau picayo memang iyo pakai hati ajo nyo, pakai pikiran, pakai aka ajo nyo. Nah, kalau lah yakin, kok karajo lah, babuek kaki tangan lai. Lah, maaf lahir dan batin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.